Zordi, dan sa nouvo lepizod Metie La, rankont avek Dominique Russi, enn graver lazer ek so madam Melissa, ki pratik zot metie avek boukou lamour ek pasians depi kot zot mem a Trou aux Biches, enn duo dinamik ki alie kreativite ek lexpertiz otreman. Ansam zot redefinir bann kontour gravir ansestral avek enn tous modernite. Zot servi enn masinn lazer pou transform bann matier kouma akrilik, dibwa ek aliminiom an bann veritab ev dar. Pou koumanse, parey kouma tou zanfan, mo ena enn rev, mo ti anvi ena enn konpani. Mo ti anvi ena enn konpani, mo ti anvi et enn gran biznesmenn. Bon, biensir, enn rev zanfan, hein. Dominique explik nou ki de formasion, li enn graphic designer ki ena plis ki 18 an lexperyans e kouma li'nn dekouver metie de graver, li'nn gagn 2 an de sela. Li osi rakont nou kouma li'nn lans so prop ti biznes. Kan mo'nn fini lekol, mo'nn postile, mo'nn gagn enn plas travay kot zot inn koumans donn mwa enn plas fer printing. Printing ek assistant graphic designer. Mo'nn fini laba, mo'nn al travay lot plas, mo'nn fer pratikman mem zafer. Pou o final, mo'nn al enn plas, konpani la, malerezman, inn fer fayit. E mo'nn retrouv mwa dan enn pozision inpe difisil, parski mo lexperyans inn koumans vinn boukou, e dimoun pe inpe retisan, parski mo konn fer plizier zafer. E lerla mo'nn koumans debrouy par momem, mo'nn koumans fer inpe freelance. An 2021, mo'nn marye. Mo madam inn vinn avek mwa. Nou'nn kontign fer seki nou pe fer isi. O debi, li ti pe apply pou bann job avan. Apre, nou'nn dir, nou'nn reflesi, nou dir, "Ah, me avek bann savings nou'nn fer, me kifer nou pa koumans enn biznes, me an miniatir, apre nou gete kot li ale." E nou'nn koumans fer fouye, on dirait rod bann zafer ki ena lor internet ki pena Moris. Nou'nn trouve avan ena enn bann gravir lor bann akrilik. Nou graver dir nou ki li'nn konn bann debi ki ti bien difisil, me se pasians ek perseverans ki'nn ed li ek so madam rankont enn sertin sikse. Akrilik se enn matier, li transparan, li kouma enn vit. Selman li enn plastik, sa, li enn plastik ki kas sek selman. E nou'nn trouve ena enn bann dimoun a lexteryer, zot kapav grav enn bann foto lor la. E nou'nn aste nou bann akrilik, nou'nn koumans fer enn bann ese. Li ti boukou, boukou, boukou pli difisil ki nou ti panse, parski pa kapav nek anvway foto la e grav li. Ena boukou proses, bizin al lor, on dirait bizin edit bann foto la, reedit so lalimier. Al lor nou lazer, edit ki vites, nou bizin regle ki vites lazer la bizin grav li. Ki pwisans li bizin grav li, tansion li bril li. Fode pa li bril li, li bizin al dousman, bizin ena boukou pasians. Mem enn ti kare akrilik kouma, li kapav pran 2 zerdtan a 3 zerdtan pou fer enn. E pa'nn kont so tes, parski avan nou lans so final, nou bizin fer enn bann tes pou gete si pa li zoli. E kan nou'nn trouve li zoli, lerla nou larg travay, savedir enn mal-mal, li pran 3 zerdtan pase pou fer enn. E lerla nou'nn metriz li bien, selman. Mo madam, li travay boukou lor, li fer boukou zefor lor kouma packaging pou ete, nou'nn al rode lor internet ki stand ki pou al plis lor la, ki kalite bwat pou ale, nou tay nou kart. An sus ki Dominique enn graver, enn graphic designer, vwar enn artis, li osi azir an kelke sort kouma enn teknisien ki konn fizionn so savoir-fer avek teknolozi. Parski sak matier pa parey ek nesesit enn travay partikilie, diferan reglaz bizin servi lor masinn lazer la. Savedir bann materyo mo travay la, mainly, se plis akrilik dibwa. Apre, parfwa, mo gagn aliminiom osi. Aliminiom, mo met li direk lor mo lazer, mo grav li direk. Andire li pena bel teknik, li. Savedir li pran kapav 10 a 15 minit. Li pran 10 a 15 minit. Li pa difisil. Pou dibwa, li mem demann pli boukou preparasion, me selman, kanmem, li pa difisil pou grave. So preparasion, savedir, kan fini koupe, e lerla nou maske li, nou poli li avek enn papie pli epe avan. Kan fini poli li avek enn papie epe, nou pas sealer lor la. Kan sealer la inn sek, nou repoli li enn deziem kou, sa enn kout la avek enn papie bien fin, lerla li vinn bien smooth, inn pare pou grave. Lerla nou swazir foto kliyan la. Kanmem ler zot avoy nou sa, laplipar ditan se bann foto inn tire avek telefonn. Rarman avek bann aparey profesionel. Si profesionel, tan mie. Nou ena mwin edit lor Photoshop, nou regle lalimier, kot nou pou trouve kouma li pe ete, nou fer de trwa tes, kouma nou gagn vites la, ek pwisans lazer la, kouma ete. Lerla nou lans prodwi final la. Sa se pou dibwa. Pou akrilik, kontrerman a dibwa, bizin extrememan metikile kan anvway li lor lamasinn, parski pa kapav fer li tro vit. Sannla, si fer li tro vit, li rat detay, pa kapav fer li tro lant, li pou bril akrilik la. So dozaz bizin exak, so pwisans bizin exak. Me si mo kont so tes ek so prodwi final, enn dan lot li kapav pran 2 zerdtan a maximum 3 zerdtan pou enn akrilik, mem si li tipti. Kan servi masinn lazer, ena bann prekosion ki so bann itilizater bizin obzerve. Dominique dir nou ki, par exanp, bizin met bann linet ki spesial, pran bann brek ant, ek osi ena enn sistem devakiasion lafime pou protez zot. Apar zot masinn lazer, Dominique ek Melissa servi bann zouti kouma sizo, latres, lareg, pinso ek papie sable, ek pou parsel ki zot dekore avan livrezon avek bann fisel ek osi inklir enn stand pou zot sedev, nou kapav trouve kouma boukou swin, lamour ek zefor inn mete pou satisfer bann kliyan. Gravir ki Dominique konsidere kouma enn lar, li dir nou kouma enn nosion destetism, design ou osi enn frotman avek lemilie inportan pou kapav bien fer sa metie la. Aster la, vi ki lar se enn zafer sibzektif, e di moman ki ou pe kapav expres ou mem dan ou travay, me seki konn desine alame, ena deza ena enn lavantaz, parski li zis ena pou aprann servi bann software ki ena la, ki pli fasil. Seki pa konn desine alame, me ki ena enn nosion kouma enn desin ete, ki zafer ki zoli, e kouma li trouve, li fini kone kouma enn dekorasion ete, e li kapav explik enn travay, li dir, "Non, sa fler la tro gro, sa tro tipti," li modifie li. Sa se bann dimoun ki ena bann nosion, e sa bann dimoun la, zot kapav travay. Zot kapav travay, si zot travay lontan lor bann software la, zot pou kapav fer li. Me si enn dimoun pa ena okenn frotman, ni lar, ni design, ni nanye dan sa liniver la, toutelon de so lavi, li ti fer tout ot metie, e aster la ki li pe al eseye, alor ki li pena okenn nosion osi tou, mo pa pe koz pou tou lemond, ena toultan enn exsepsion, me mwa, mo pa ti pou tro rekomande. Selman travay Dominique ek so madam pa aret la. Deryer sak ouvraz, ena osi enn zestion ki bien rigoure, kot Mélissa dir nou lantred zwe enn gran rol pou sinplifie zot bann tas profesionel o kotidien ek osi permet zot gagn plis letan pou sakenn. What we do on our usual day, me and my husband, we work together on the design. Dabitid, mwa ek mo bonom, nou travay ansam lor konsepsion. Kan nou resevwar bann komann, nou travay non selman lor konsepsion, me osi lor montaz foto ansam, ek apre nou osi travay an kolaborasion pou servi bann klian e koz avek zot. Mazoriterman, se mo bonom ki koz avek zot, ek mwa, mo rol, se plis kote marketing, ek osi anbalaz bann komann. Si klian donn nou fleksibilite pou fer design, pou swazir bann eleman pou mete, mo pli kontan, mo bizin dir mo extra mem kontan. Osi, vi ki nou enn koup, ki nou misie madam, nou kapav plis direk ek onet anver sakenn kan bizin donn feedback sirtou. Ek sa fer nou vinn pli pros ek sakenn, savedir mo konn li ankor plis kan nou travay, li osi parey, li konn mwa ankor plis kan mo travay. E koumsa mem nou lazourne pase, nou partaz bann moman amizan ki memorab, ek nou osi gagn lokazion sirmont bann difikilte ansam, ki nek an retour kapav rann nou relasion pli for. Challenges together, which makes the relationship stronger. E kouma tou lartizan, metie graver vini avek so bann lot difikilte, li pa enn metie osi sinp ki li paret. Ena bann travay ki, malerezman, ninport ki kalite prepare ou kapav prepar li, li pa pe sorti osi bien, ou pou bizin refer li, ou perdi letan, savedir, sirtou pa dekouraze, bizin persevere mem ladan. Se enn zafer perseverans, enn zafer bien bizin, e sirtou ena bann klian difisil. Ena bann klian difisil, ena bann klian, li pou atann ou fini travay la, apre ki li pou dir ou li pa bon, alor ki li bon, ena tou kalite kiksoz ou pou bizin, e vi ki se enn klian, ou pou bizin res toultan profesionel, pa perdi pasians, pa koz brit, pa koz ninport ki manier, ou reponn toultan an sourir, o final ou donn ou klian so satisfaksion. Linovasion ki enn pilie lakle zot sikse, Dominique ek Mélissa pou biento integre lezot tip materio pou satisfer enn pli larz levantay klian. Nou pa pou aret la, e nou pou fer bann lalanp mem, e avek tou sistem grave parey tou. Selman nou pe pans pou osi travay avek bann matier kouma larezinn, marb, e vit, ver, tas, ena bann lot kiksoz osi ki lazer la, kan nou pou upgrade li, li pou kapav travay, me sa se dan lefitir. Me li pou enn zoli marse. A tou sa bann zenn ki anvi lans zot dan lemilie, Dominique ena de trwa zoli ti konsey pou partaz avek zot. Pasians. Nou dan enn lemond tou zafer al vit aster, internet al vit, tou kiksoz ki download al vit, tou zafer anvi al vit. Sa bann gravir la, zot pran letan, pa kapav al vit. Si pou anvi fer li al vit, pa pou resi. Pasiante, servi bann marketing tools la bien, pasiante anver klian, pou ena klian difisil, e dimoman ena bann problem, par exanp, pou ena bann erer, aprann kouma zere, kouma zer finans, ou kouma bann o e leba, sa bann moman la, pa dekouraze. Zis aprann de bann erer la, not li par la, parski zis aprann gard li dan latet pa servi nanye. Aprann li, not li par la, relir li, avanse de sa. E zot pou arive, sir sa. Ek se ainsi ki pran fin nou lemision Metie, kot atraver pasion ek devouman Dominique ek Mélissa, nou plis apresie bote gravir kouma bizin, enn metie ki an perpetiel evolision, ki malgre li ankre dan tradision, li osi tourne avek enn lavenir ki briyan. piski enn metie, enn pasion ki pous Dominique ek Mélissa pou depas zot limit. Mersi ki ou finn swiv zot zistwar. Sur ce, nou dir zot a biento pou enn prosin lepizod Métier.